Yemyaka iyo nigo balinzi ya morokerio ya Bible. Abiyake gima omwanchi omuli tokoro ase e clinic ya World Fit Clinic oyo gochi otosomia amange gwetera amaroire ayanyere ko bakako to chanda kera lituko ase emebere ito una botambe ni goto gochito mwaligania ase e studio nabo igoni ndo chenyere ko bakagoika ase studio yeto ase lituko lya to gochugo kwanera oborere bwa high blood pressure wose amanyinga gwaka ase kerengo keigoro igo lituko lya rero omwanchi omuli yango kwaligania oikaranse oike elinde tuimanye amange gwetera oboroiro obo kolende tutarachiko chaka ase oboroiro obo nabako gendera gotobwatia ase chinsemo chicha Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabago chinsemo cha YouTube nabako tonyara wetera Ndizi TV News ase chinsemo cha website nabako tonyara wetera www.ndizitv.or.ke igo mwancho mulyenye kobwate iboli rinde lyonsi tutomere ujumbe yago enge wetera enambe yurega bwa screen yago elinde onyare ko bago kobolia omunyagitarito ngaki oborero obo konyara kwa bogocha ase omobere mechando ki ogweterekero bwate oborero obo na boigo ngaki oranyare ko bakogwetanga ekero bwasoire omobere na kioranyare ko bakokonyora obowenya igo mwancho muri twakwaliganire kigima buna botambe elietaliane Frida Kirubo. Karibu sana daktari. Asante sana Miss Kirubo. Elietaliane Daktari Moses Kena Usarigo. Korwa senyekitari ya World Fit. World Fit Health Centers itobwate branch ga Umuchobosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza. Karibu. Asante sana daktari. Bono rero daktari abantu babire bakoboli keralituko. Ndi daktari arachakwa ne roborero bwa high blood pressure akorogana ngoborero obo wabacandira sama tukamange. Korenda nabukora abatebe igoro oborero bwa high blood pressure mboroire kyobo. Eseke gusi. Abantu abange bamanyetenga obodwire bwa high blood pressure na manyinga kogenda iguru. Lakini teminetigo eminetinga chinguru chia manyinga wete semeki chinguru chia manyinga wete semeki chia chire iguru egere chinguru chia manyinga chia chire iguru ibone tokoroka high blood pressure again to minute nego sigendo ndeta abantu bamanyeneka ekero toko tabango umuntu nabuga toburuire bwa high blood pressure kose amanyinga ya chire iguru again 10 minute nga endagira terigo ikese kreki mu buronge endagira gose oxygen yembeo terigo ikakrese kimo kyo mubiri na onye kreki mu kyo mubiri nge konyore endagira nge konyora oxygen then kimo keringo chikurego saleka uzengo chigego ko so uburiro bwa high blood pressure minute kero bubuga tenga mubero ogo tuli konyora nutrients kisaini mubero ogo tuli konyora oxygen isaini iyo uja kolenda na shishida chinyinge baada esa maisha yako so ekatoko tenga uburiro bwa high blood pressure kusonyi muntu amanyinga ya bere igoro wikomanyinga nyasaye na tutongerete pressure yengiya eriye ekogere bintu bige bitaro mubiri eriye kere nkole gwaka gose nkole ego contract ekere gutuma manyinga eyo egwente koba inse ya 120 millimeter per mercury 100 ekero die nkoro ya tuma egwente koba 120 inse ya 120 gose 110 to 120 lakini lilie gotimoka tuje nkole gotuma andi yatimoka nkoro ya tuma andi yatimoka okere gotimoka egwente koba inse ya 80 yani 80 ige gwente koba inse ya 80 te gwente koba igoro ekere gwente gwetanigo 80 ekero yatimukire so bone kero tokotanga umuntu nabuga tuburire bwa high blood pressure eminetinga eli ekere nkole gotuma yaitani 120 neye enkoro ekere gotimoka yaitani 80 you see bono ekero yaitani ligoteri buya bodongo chikogerere endagira tetara buye somobe bono lakini ntobugate ntobugate turatebenga ki stages tofauti ntobugate borderline ntobugate high blood pressure ntobugate high blood pressure and ntobugate moderate or severe in different categories so igona keminatinga
kero muntu kero wetani gose myaka 40 years and above kwagenda nyagitari kwanya gupima pressure yako rairengeri kaira pressure nadochikoligereri is a silent killer ngena no mulike bitabu mulikande bitabu iboni ndeke getabu kyuburerwa high blood pressure andoli se getabu kilikiane indiri gatenga high blood pressure is a silent killer nadochikorra badai so kwanya kwa wako gupima kwa you know you should undergo medical checkups once in a while kwa nyuri baga bono gandere sanga oburi nkiye kogera chinguru cyaba kinyingese nditoko tanga chinguru cyago cyabere kinyingese kinjira cyago cyamanyinga totarikera abo daktari ngakiyo muntu akokora amanyenga nabwate normal blood pressure kumanyanga no bwate normal blood pressure no bwete sogopim you see to atebirenga high blood pressure is a silent killer a silent killer eminitinga nabora abetaro kikemanyirira kendi yonse so moberogo nabote igubo beso moberogo lakini ubwate buriro bugenda ko pressure enda ko enda iguru so the only way ama the best way no gopima once in a while especially if you are 40 years and above kwera gwetrenya gitari kwara tanga nje karampi ende oli yabarwire bagoche sinya gitari yeto ya wall fit ibange ba kolentu na abantu bamwabo nabongora abatenga ikaranza twa gupima pressure tolenga kiyage abantu twakire kugundwa nga kwanyoranga oli olento murweire ya gitari nero barte mono ko bomurweire so the best way no gopima pressure tolenga kiyo so when do we say that inga orire wa ngochi kutwaro orire high blood pressure high blood pressure it is equal na amanyinga ngananga ki enkoro ya tu maso akinjira kya manyinga na kya manyinga ngananga ki aso esikinjira kya manyinga what you call cardiac output na ki enkoro ya rusia manyinga ngani enkoro na bera rusia manyinga mange for instance onye kubwata amanyinga mange onywa macha mange kwa mfano saizi onywa macha mange saidi ige minute nga the volume ya manyinga ya chire igoro ige nkorongo chikotomera manyinga mange aso sikinjira cha manyinga so the volume of blood na kingana enge ntokia kabere enkoronka mara kalenge waka abantu mbali tokupima toyo twapima pressure twanyole nkoro ya egwaka over 100 per minute onye waka over 100 per minute eminute ngo chikosokira manyinga ngo chigwetirira manyinga mange asa sikinjira cha manyinga so onye waka bwango pressure ngo chikogendera igoro onya volume ya manyinga agere igoro pressure ngo chikogendera chikogendera igoro again to kende ya kabiri nga kichinjira cyago cha manyinga chikororokana what we call you know systemic resistance ama blood resistance the vascular resistance chinjira kiri cyago cha manyinga kichikororokana bono kwa mfano misikerubo orole pipe ye chikubeko chinyomba pipe nero konyorere nene nande pipe nere sini engote eliye ngote goika pressure gende iguru eliye ngare pressure ya itiriko ende iguru yani emilitiga onye chinjira chiago chia manyinga chiago teiri chatwale resistant chatwale cholesterol chatwale region jabe chinyomo kirali koigoka ndo tokorenga atherosclerosis then pressure one chegende igoro so let me summarize utaragendale ngikeragere chinjira chia manyinga chibe chingote ero chinjira chia manyinga na chikogotea okoba our lifestyle murabono umuntu konywe sigara sigara ichikemiko chikotokese sigara ichikogara chinja cha manyinga cheringa chatwara what you call vasoconstriction vasoconstriction ego chinja cha manyinga chirengire bono pressure ngo chikogendera igoro egento kende oligere chigari cha Mombasa mezo bana gari Mombasa okonyora chikotoka mabati rice okove chumfie nyingi
so amachi echumfi josuru amachi ali echumfi ara mange Mombasa chikali cheta kubutoka mabati bono muno kudye chumfi nyinge ngochikogere njira jya ukyamanga chikonge chiomepa na ani chitware ridges what you call atherosclerosis ejuerente egari njira jya ukyamanga chinyere amafuta mange bali bakula lot of cholesterol amafuta yako genda ba deposited along the blood vessels egara amafuta ya very deposited along the blood vessels yagera the lumen or the size of the blood vessel they are reducing size. If it's going to reduce in size, then pressure which kogende igoro. Yes. So nandi kwa wera unoli kwankwanira. Because bono ikendo natiko korokinga inki bone kende yonse kego chigosali kinjira cha manyinga chigote na kigo chikolete uri high blood pressure ikendo twara bikwani ikendo gia kabiri kerige chikogera enkole tu bwango na boge chikogera pressure gende wose kerige chikogera e volume ya manyinga gende igoro you know a volume ya ngegende no wale ntunge tokorokanga renin angiotensin aldosterone eyene system gete era volume ya ngegende igoro eivon na bigo byagera pressure yagenda iguru dotara enda mono daktari umuntu naro boliriri boli ngwa kwanera igoro ye enkoro gwaka bwangu omanyire ko boliga umukungu ebwateraniti ngonyorole chinga kinchirore engoro yaye gwaka bwangu nare like likonyora high blood pressure yes kende gyonsi tekogere enkole tume bwangu bono muno musubate karabwa internet entubwate kintu ngomono changes cyo umuntu cyakigo change and at the same time natagitatu mamanyingali agende bakeso mwana neraji konyole ndagere umwana uli olese ndayaye so because of this back enkole gutuma bwango nenkole gutuma bwango pressure na beko gende and that's why warolda aba subati abange ngakibayibwa internet bagotenga pressure ya chirego abande pressure abo yagende even too high oyiboli kunyori tukoli kuiboro traika yes obyake gima omwanchi omuliyende ni gotogendete gusanganere daktari Kena Moses kurwa ase ekliniki ya World Fit abwasa gendete gutumanya igoro yoborere wa high blood pressure na kiboko nyara kubabo gocha ase omubere korende daktari kwanyara kwaboko gukwanera egatiye bintu biranyare ko babikoleta high blood pressure wakwanire bikego no henderia kego omwanchi omuliyende yanyare ko bagakomanya oburere bwa high blood pressure tigante bantu bwa category satu category entangani neri ekorukunga primary hypertension primary hypertension gostokoroganga essential hypertension neri egocha etamunyinga ngozengi kyanyerenda lakini oligerali is what we call lifestyle yaito lifestyle ngakia maisha onyabegete abantu mbali bakunywa maruwa mange sana ayo achangia kugera pressure yagenda natu batera abantu bakunywa sigara abantu bakulye ndagere bwata lot of cholesterol amafuta mange abantu bakogera bakulye ndagere bwate chumfie nyingi ekero kulye chumfie nyingi ne bwate what we call sodium and sodium ekogacha manyinge ubwate mechando kunya kolengereri ubwate birengereri bingi muno kolengereri mono miskerubo ndubwate ngende kuna stress hormone jiko produce so mubirobo ndubwate cortisol ndubwate adrenaline echigo sali jinjira chiago chia manyinga kwanyoroboreri bwa high blood pressure utakola exercise buyake gima omwanchi omuli no igwete togendete gusangana daktari Kena Moses kura ase clinic ya World Fit Clinic onyara kabakago tweresa oburero bigabwa high blood pressure na kiboko nyara ko babogocha asomobere ningige koboleta korende daktari mwanchi muliye natete kumanya emyaka negere otwale high blood pressure yes igone ngotebanga stress ngo changiere ate umuntu tari gukora exercise umaite ekero kunya you're doing a lot of movements muni getabu kirikia nendi getekia blood pressure ngotanga ki you have to adjust your life and your diet ama endagere lyokoli and move more you move more not only today but the rest of your life ekero kunya gonchoka no gusamba mafuta age years lakini atebanga ki ekero wo ikire miaka 40 years and above
wait kwara check medical what check you again don't kere giachire ke korokunga stem cell therapy into what nane matu abera abantu abatangani ko import ko sekolenta a new technology yokorwalia marwaire ekorokunga stem cell therapy eminetinga muno konya kogota your stem cells ikikonya ko reduce so mobile na stem cells na ikikogera inchiri cyago cya manyinga ko sengosi yagebe bya so muno kogota your stem cells na ikikonya ko reduce ebintu munya gusaleka biro mobile enkoro ya ngosi nyiro kolega asiboronge inchiri cyago cya manyinga munya gusaleka kire finally waje kwanyoro buribwa high blood pressure so age inachangia ndio byake gima omwanchi umulire buno togendete kusangana daktari Kena Moses korwa asenya gitari ya World Fit Clinic asagendete korwa obosemia asitogukwanera oborero bwa high blood pressure tonya kwa batoko wemanya na kibwanya reko bogoso asomobere ningi kego chikiaboreta kurinde daktari omwanchi umulire natete kumanya mbimanyerere ki omonta akorra somoberoye omanyanga otwaliro oborero bwa high blood pressure. Asante. Tutaraso ekemanyerli Miss Kerubo, I was talking about category. Can I, if you allow me to finish the category? Nisa. A category nata bangantu bwate primary hypertension. Yegocha okowa nakitomenyete. Nakia maisha itali. Lakini bono ntubwate ntunga secondary hypertension. Secondary hypertension ne yegocha okoba obwatu burerigete esomobere obwata underlying causes watwaliro amarwirigete esomobere ogo agerire pressure yaberego utwali na marwire ye kidney ye figo omate figo nere kuruzia maji esomobere so efige twale problem na bokonyo nga watwale buribwa high blood pressure enkoro yagesareke utwale buribwa enkoro na bokole ntuburibwa high blood pressure utwale thyroid problem what you call it, maybe hyperthyroidism na bekole ntuburibwa yani minatinga category ya kabere yo buriro bwa high blood pressure kuruguna secondary hypertension ego chokuba tubwata twanyolira mo tubwata marwiri getare so mubireto nande nere konyonyora abana bake mate buja kumbulwa ngiri woli ngaki abana bake konyonyora high blood pressure yes oro mwana ole myaka below 30 years ubwata buriro bwa high blood pressure nabo konyonga na bwata underlying causes bono yo bwata ndugunga secondary hypertension alafu tubwate bone yo mwelio ekorokunga malignance ekorokunga malignance ne pressure gocha all of a sudden igorombia kwarenge rero kwa makuchiko pimu kwa pressure yao ya chile irongo ibonto nyukanga malignance gocho kubege ntunkiri jasale keso muberogo mara moja itokoroka malignant so ntubwati category zato primary hypertension secondary hypertension and malignancy yes bono kwa makumulisa tutarekera gwa sebi manyereria nara oboliringa ngike ko kero borero bwa high blood pressure bwanyare kwa bogo so mubere bwagere enkoro yakina yabenene bone ye korokunga a complication y'uburere bwa high blood pressure muno gutwara uburire bwa high blood pressure enga kientambe enkoro yage kunya gokorigwe gasi enkongu kwa mfano chinjire gichago cha manyinga cyabere kinyerere bono manyinga tari kogende sevi mu byonse ege go ikenkore again eko yake ne chinguru kinene nande yake bwango egera manyinga usinacha ikamagoro mate usinacha ikoso mutu so ekere kunya cover overworked kwanya koraba ntoli bake mu kichichuma bouncers bali bakole ndaba ishimwe ubona iga uroje bikuba byabo bire binene because bakonya kimukichuma batu baragende kunga hypertrophy kuba kyabekene bone kero kunya cover work enkoro ya ekare enkoro ya egenya kunya kolega asio karioka bone gocha yagaria yatwali ntukuruka cardiomegaly ekare enkoro ya beire nene unfortunately tenga bono mnege kuba kyabeka ndaga kolega asubya ekere enkoro ya beire nene ejibono ya cyakire gusinyuka kolegas ngujiri gusinyuka kolegas ngujolo gutwara what you call heart failure nembe ekere kore ko benene ogutwara maroira uzen kore gusinyuka kolegas onyolenga
maybe you don't have a life. Yeah. Mwancho muliengo chitore gwikaga bwase chi complications ki chigocha ekero bwate oborere bwa high blood pressure korinde mwancho muliena tete komanya mbimanyereriki omonto akorora umanya konyara kabaka koeneki ngana bwate oborere bwa high blood pressure. Oborere bwa high blood pressure na tendege nteke munga ubukuru kunga a silent killer. Ega toko tebanga silent killer ebintu mu burere bwa high blood pressure na bora nyore mbugu atike manyerere kende gyonzi. Toliko ukende gyonzi ole biyoga ndikole gasi yako. Lakini kugocha ku ekere ke manyerere ke gocha gocha onyore mu burere bwa chire igoro saidi. So na tebilenga it is important always ekere olanga na nyagitari nandi wikire myaka 40 years and above inyora gupima pressure yago now and then. Bono ekero bwa bere igoro bwa chire igoro mono umubero go tabo contain nali bono bokolenta ebimanyirire ekimanyirire gitanganya okorora omutugo chaka kugwati abantu mbaro mutuko bwati lyoko mudunya ko mwati you know mutugo gwati ande uchochokira ande uchogwati ukira ekero koro mutuko gwati usina ntubuga tibereso mubirogo nabura nyanga no buriro bwa high pressure watwali warandira so mubiri kende na maisa gobona buya kwa enkorora bya sana okoro umuntu akuru atambe buya lakini bone kero umuntu bono goikira sigete tuli korora buya go chimwinali you have started developing what you call blood vision kero ya go develop blood vision nabura nyanga no buroire bwa high blood pressure wakonyolire egento kende no koroso mubiri kare kwarenga buya go kolegasi ya kawaida lakini ero uchi gukora kagazi kake kwarosa uchi gukora gasi nke kwarosa so ekero korro kunya korosa lioka maybe no buri bwa high blood pressure wakoreki watwalire egento kende nenkoro kugotuoma mono abantu mbali bagotarasi nini umuntu gutire gutege tirasi kare nakamenyokire wala umuntu ngo chikomnyoka ke enkoro ya ngaka kweli what you call palpitation when you see a lot of palpitation is umubero enkoro nya gutuma lioka and no burire bwa high blood pressure watwalire eke manyire kena bura twale uranyole obokongwe soko yana what you call difficult breathing ekero gutwala difficult breathing na bura nyonga neke manyire cyuburire bwa high blood pressure ebintu binde mbiro binge mnabono oko unga gisindano ngunya gukobeta kire samagurako pain needle sensation oko unga bisindano njya gukobeta amaguru gusamagura agakoganda you know kero kuba magora kunya gutwara ubukendu geto bonene akoganda kabisa na bora nyolenga ne dalili yoburuire bwa high blood pressure nebinde binge bibara gutarira se clinic bayimanya sowe uyake gima umwanche muri abuna tagende to sanganere daktari Kena Moses asagendere konyara gotosemia igoro yoborere bwa high blood pressure daktari umuntu naro oboliringa ekere engore ko gutuma gosoborire mbororo bukuru ku entemi nekere engore ekugwaka nore laikiringa no blood pressure bwate entemi mbara bana bakagutwara chintemi entemi na bera je because of so many reasons there's what you call maybe your nervousness ubwato bwobagete abantu mbali babwato bwoba bosayigo uzinga yo batamaje ubwo ngayi bwarwite kuru you know ubutwaro ubona unaburagere enkole wake bwango ama gosekero konyoranga chinavu cha unjiji kunga parasympathetic nerve chiko kwa kero parasympathetic nerve cha chiko koregas mono na benkolera gutume bwango nanda benkole kugutuma bwango ngo bwata anemia onyo ngatubwa timanyinga isaime na benkolera gutume bwango so ekero umuntu agoje sekidini jeito ene regasi munyagitari ko make sure ngakwa manyire nkentemi osengi nkenkole kuwake agere tumanyinga ni sababu ki obuyake gima omwancho muliera buna twagendere gusanga no munyagitari to Dr. Kena Moses korase clinic ya World Fit Clinic onyere ko bakagotoresera igoro yoborere bwa high blood pressure korinde tutarachikogendera kego daktari twanyere ko batokwimanyi buno borero bogocha aso mubiri korinde omwancho muliye natete kumanya oborero bwa high blood pressure na kibogo chibwale to bokongwa asense mo yabasacha oborero bwa high blood pressure ubogo sali umubere kweli bogo sali umubere ogo saidi
na ubu sari umubiri murabona abagaka bari bagwata uburiri bwa high blood pressure kwanyora ntugotega dori nga chinguru cyo kole mu mugondo uze chinguru cy'abagaka cya sirapi ikigo sira number 1 because ingira cyago cya manyinga chikogotea chikoira manyinga sobokombe chingira cyago cya manyinga ka cyago tere umanyinga tari kogenda isaini enjire ndi ya kabiri uburiri bwa high blood pressure ngo salibole nerves nerves no bongo no birongono bwo kujya korengereri ekero kwa rengereiri ibirengereri byagenda bakesobukombe onye birengereri bigo ikabya butokerangira iko birengereri biri mbigo ikabakese bitakeye onye birengereri mbigo ikachinguru kirikiere so abagaka bange babwa tuburiri bwa high blood pressure they suffer at home bago chandika sana lakini bantu manya go chandika because as a world fit into what a solution chamangana y'ikinguru cy'abagaka into what a solution into what amalyogo agokonya ese Chinsa muchiyo cy'abagaka into what amalyogo amange from different places ayo arakonye abagaka baburunga byake gima omwancho muri yero natwagendere gusangana Dr. Kena Moses korwa ase clinic gya World Fit Clinic tetraso ase ensema ya kabere ye studio toko ira nanto chikwemanye amange gwetera oborero obo Ndizi TV ubwansu bwomugusi Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonke. So nakito karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amaryoga kawaida aito gutera to kurwana conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bwomugusi. Byake gima omwancho muligera wegeta seni kia Ndizi TV ngo kwaligana nende asensemo ya kabere asitogendete kusanga na Daktari Kena Moses korwa ase clinic ya World Fit Clinic asedit kuliare twanyariko batokuligereria oborere wa high blood pressure na kibwanyariko bogocha ase omobere na kitoranyariko batokomanya nganto bwate oborere obo kolende daktari onyariko bakago tweresa asobo ime ngige koleta oborere obo onyariko bakago kunera omochando ogochi toka asomobere ekere oborero bwa high blood pressure bwanyareko bokomenya ase omobere korende daktari abantu abange ngo kibale baboli oborero boiga bwa high blood pressure usiano kibogo kibwa twara no borero boli bwa diabetes ekera okoligereri bogo kikoma kikogochererana kolete mochando obuyekaime. Asante. Oborero bwa high blood pressure no borwire bwesukari ole bokurukunga brothers or sisters. Yani oburiro onyole ngakobwa tuburiro bwa high blood pressure nande bogo cyabware ntuburiro bwa sukari kusonye kubwa tuburiro bwa sukari bware ntuburiro bwa high blood pressure ekero umuntu bwa tuburiro bwa high blood pressure
again tumna na gotebirie minute ebimo byago by'umubiri mbiri konyora nutrients yendagira mbiri konyora oxygen yesaini so onye bone pancreas yago teri konyora oxygen teri konyora endagira then what it means chi cells gikoros insulin kitoko kironga insulate of Langerhans was the better cells chiko produce insulin ngo chiko kuchire because njiko nyora ndagira so in that way umuntu onyora ubururu bw'esukari gwetera nano umuntu nabwata ubururu bwa high blood pressure you see onye ko umuntu bwata ubururu bw'esukari esukari ekerere erese chinchira kya manyinga esukari egusali chinchira kya manyinga bone kare gusali chinchira kya manyinga yagara chinchira kya manyinga kiri cyaba chinkongu kitali korambuka raisi what we call atherosclerosis ekero cyabere chinkongu kitali koigoka igo cyagoteire and cyalento ubururu bwa high blood pressure so konye ubururu bwa high blood pressure ngorenda ubururu bw'esukari ngorenda ubururu bwa high blood pressure yes omancho muriere natete kumanya ekero bwate ubururu bwa high blood pressure no nyare ko bakugutwara umuchando bwe stroke more likely asike onye te onye ubururu bwa high blood pressure mboko yani mboko ba controlled singe pressure ngate konyara koba ekiwango kirita kiri ekere koba iguru nago tabiri ubururu bwa high blood pressure ibo gusali chinchira kya manyinga onye nchira yawe ya manyinga go chikosaleka ubururu bwa high blood pressure nabo gusali nchira ya manyinga y'obongo in two ways number one ubururu bwa high blood pressure nabo ko nchira ya manyinga tiche you know umatinya ko waka chinkundirio kalioka mitekerubo na ando jakuliyo ngaki umuntu ngitire muno nakingokora wikana nchentu ari gento gete ngo itanga tangaka wone njira ya manyinga nerekere kunya ko puto ese pressure igoro muno enjira ya manyinga go chaka kubimba ekero ya jakiri kubimba eko resist the pressure ekero ya bimbire nabe kubimba bakagende block kabisa ekero ya block iri eminute ngabono obongo boli bwarenge mutuga iga nenjire ya block iri bono buli kukonyora kende gyonse buli kukonyora manyi buli kukonyora ndagira completely buli kukonyora oxygen buli kukonyora nutrients bono bongo boli bwako ekero bwakule inere ku stroke so what we call ischemia ischemic stroke nekera enjira ya manyinga ya tichire wetoro bururu bwa high blood pressure enjira ndi ya kabiro konyoro bururu bwa stroke wetrese gotwaro bururu bwa high blood pressure enjira ekero mungete nkore gutuma ne chinguru nabe gwate enjira ya manyinga ekero enjira ya manyinga ya tekire amanyinga ali teke isikoye enjira ya manyinga ekero itekire sobongo bono nguchikutakale esago occupy the space usata get space onyago jigo occupy the space bono nguchikobali gedunga you know a space occupying lesion bona manyinga ali nguchiko finyale obongo bwago onyago jigo ago jigo finyo obongo boli boku ekaro bongo li bwakule ine stroke nkole ngotanga ekaro kwarolire obwato buri bwa high blood pressure nenchire ensemeye moyo yomubirogo yachakire kobeta bwa tinguru ensemeye moyo mubiro osama iso lyago ndi bwa tinguru boronge nyora gutokwa onkuliko igubuya kobako konko bwa tinguru gosoko konko bwa tinguru manyanga na bura nyanga ne stroke etete koiba kwachenya gitari so stroke nembe sabantu bobato buri bwa high blood pressure buri bwa high blood pressure bokora ndi stroke iskarubu buyake gima omwanchi omuli unatogendete gusanganere Dr. Kena Moses korwaga DSC clinic ya World Fit Clinic asagendete gutumanya amange igoro yoburire bwa high blood pressure kuri ndo mwanchi omuli natete kumanya ekero bwate oburire bwa high blood pressure mbonya rekoleto muchanda se chinyigo yes uburire bwa high blood pressure munange ndako gotebi miskerubo no burire bubwate complication chinyinge na kingo taite gotebi uri mwancho umuligereri nga onye kumanyite nga no bwato burire bwa high blood pressure onye kumanyite ngo no manyite umuntu bwato burire bwa high blood pressure motebi nga genda World Fit
obwene oburwaire bwa high blood pressure because oburwaire bwa high blood pressure ngobwena buli oburwaire bwa ekero bwa high blood pressure natwatebire ebimo byawo by'umubere mbiri konyora ndagira ekimeka mugitari konyora ndagira esaine nefigo eyibone go chikogere figo yate chikokore gas borongo enchirende ya kabiri onye manyi ngatari go soese figo isaine omaite figo efigo gose ekendike korukunga enyiko ego kolegas no mupango goika esivia manyinga around 180 liters per day igomo cheninga manyinga tali goikali efigo 180 nkogerole efigo yage cha ekolengera ya kole ngakira chekole bono kogukora magosa ayu anengo chikogere efigo yage saleke igoboruire bwa high blood pressure nkolenta bole gento igorokunga hypertensive nephropathy hypertensive nephropathy nekero pressure ego saliye figo yago Biyake gima omwanchi muliye mnatogendete gusanga na daktari Kena Moses korwa World Fit Clinic asagende kunyara kubaka gutumanya oburere bwa high blood pressure na kibogo cha somubere ningiye kogera ngiye koleta oburere bwa somubere yito boygo nyare kubaka gototebi emechando oranyara kubaka gutwara ekere oburere bwa nyare kubo komenya asomubere naboko tutomera ujumbe yago gwetera MSMS asenambe yurega bwa screen yago naboygo kotonyora asichinsemo cha Facebook wetera Ndizi TV News Digital na bwego chinsemo cha YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bwego tonyora wetera www.ndizitv.or.ke iwo mwanchi muri yegenda gusanga na into ekeritogendete gukumanya amange korende daktari tobiri togo kwanera oburoiro oboiga na kibono montara nyare ko baga konyora obugwenia asante sana nate banguburire bwa high blood pressure ko gwena boli kagare karo kuri ururi bwa high blood pressure inkige ko borenta ni ntiriswali tangani so ekaro gocho bisi tongo kuri gecho tumanya ki iki kyara nto buriro bwa high blood pressure egere to kerusi bororo ekaro kyarusi bororo na buriro bwa high blood pressure boko wen lakini oligereri ese kinyagitari kito kya kawaida kinyagitari kya kawaida yani totanga is a conventional hospitals zichikorwari wetera egesongo natebe amariyo gumono bakwegu namariyo wago konyo umuntu konya komenya natebe bakore ndiko nga palliative care abantu bakwegwa amariyo nabono bakwegu beta blockers bakwegwa amariyo bakorunga AC inhibitors bakwegwa amariyo bakorunga vaso akoriduce size iriye usenjera vasodilators yani namariyo gako guse diuretics gikorusia mache at the end of the day amariyo gaya abantu bakwegu taligo konya abantu abagwemi completely namariyo bagotenga konywa amariyo gaya maisha yako yote lakini uligelia se ntwese inyagitari yetu ya World Fit World Fit to make sure nga ekero umuntu agochi inyagitari yetu number 1 twamurigere twamanyika yiburiro obwarwera ko number 2 twamwamariyo gakoro kunga cholesterol busters cholesterol busters namariyo gagoso ese mekime achigosibye meki yago make sure meki yago yakoreki yabeire mesafi onye meki yago chikobe mesafi then utapona ugonjwa high blood pressure enjiri nditoko korane ringa twalentera new technology into batangani I'm telling you twatira new technology toko work in a company ito called Malaysia kagera new technology ne yachire korukunga stem cell therapy nande batenga stem cell therapy is the future of medicine so twalentera mariogo aliekero toko kokonya okonywa marioga ayu ago soeso moberogo agera stem cells yago chiamenteka onye stem cells yago chikomenteka kendi yonsi kagosete asa magosare so moberogo emeki yawo ne bwata magoso yarosi yabe mirunga onye ne nkoro yage bwate shida yarosi yabo onye ne figo yarosi yabo so we have come up with what we call stem cell therapy enchirende ya gatatu onye nkoro yago yabe irenene tubwate ntu ikorukunga
coenzyme Q10 na CoQ10 ama coenzyme Q10 ile gutogokwa yagere nkoriri yago yire na yaba strong tego very raisi igontu bwata marioga mange akurwaria marwire bwa high blood pressure lakini ngotebaiga abantu bali bagutumya uburu amarioga yenyagitari ngokonya ari ndio but utagitogwa no zure tutumya marioga ya maisha yako yote nje no munyagitari nsome tu munyagitari wa kawaida ikole ngini nsome tu wako enjera yokurwaria marwire ya kawaida itokunyoka na conventional lakini ngasoma saidi ngasoma ndio nutritional medicine and herbal so nkamanya go balance everything so that's why if you come to our office we do what you call blending of medicine so that abantu bagwena asoburaisi miskerubu bia sana daktari wakwana iraso okwena na malioga kero kumwanyoliro monto bwate high blood pressure hitwa chakangwanya rakoboko totebi chi category cha high blood pressure nto bwate primary secondary na marginals ekero umuntu achire ase nyagitari ino oborero chi category chiga chionsi emoko tumika amalioga ya makumorwarire no origererie abantu babwatu burere bokurunga hypertension 95% nabali bali under category kurunga primary hypertension 95% eminatinga karibu kusiyengima babwatu burere bokurunga primary hypertension oboko gwena bwango because ibogo choko batu batebire maisha yako ngakiomenyete you see lakini bono boro twata bugoro kunga secondary hypertension secondary hypertension ne liko goikemanya kananga nkekia mboro ile kyobwate bwagara pressure yacha igoro so that you bori obwate wenigo muna bono kwa mfano onye kobwate heart problem you know na botora corify which umuntu cardiologist handle that problem so we do refer mato so munyagitari bagotebe umunyagitari uriyo muya umunyagitari uriyo mungai no uriyo gokore ndu nga consultation onye timanye tigento gete so munyagitari na bongo kuboli na miskerubu usidaktari kerubu na kitoko korubu eshide so we do refer patients to where they can be managed abagore kuigura bakoruga bagenda India baje gukora you know kidney transplant abantu bakora heart transplant gose bakora babarwe enkoro so anya twanyolde ngeshideye obwatene secondary we will direct you where you can be assisted igo tegemea kerengo kiobwate byaka gimo mancho muri amna togendete gusangana daktari naro goteba daktari nse nimbwate ombochando ekerongo tukama ngo igwo mogongo borore obu ninki kera ni mochando kiorabe nyoro buri high blood pressure na buragere mu mogongo lakini bintu ne bingi buragere uru mu mogongo gusura tukamo igwo mogongo bobe na buranyoro mogongo go watwade gintu nga discaniation watwali ndugo nga compression nerve compression was a muscle injury was a what you call overstretching of your muscles na bore go mogongo we because of so many things onyoro sina you know the pelvis your pelvis was a reproductive system yo musubati kusabwate PID abwate you know ovarian cyst abwate amarwire senyumba ya eyo enchira ya eyo ruiboro na beragero urumo mogongo so they I so many reasons jiraga rumonta rumo mogongo the best thing no gujanya gitari tumanya sababu ki narogote bagaiga daktari ekerongo chiko ligereria ngorora litatuli no burero bwa high blood pressure bwanyare ko bagososo mubere yes na buranye no burero bwa high blood pressure lakini dalina twatanga pressure yokana irale litatuli young blood division not whatever pressure na bego salia maisago esali the optic nerve esali you know optic artery enjili kolenta manyinge so esa maiso egere onywale otwale mechande yo lakini namoro na mange na ya maiso ararente eshida muneyo so enjili ngiye no gutanyagita manyanganere daktari amabori na bara bange lakini rende sengenjo chinsa chiatonyorire to na bagotarera se clinic kyago erinde bemanyia mange korende daktari twaberi to gokwanira World Fit Clinic no mwanche muri area kumeti World Fit Clinic ke clinic keke na bokora kwanira ke igoro ya World Fit Clinic
enyagitari ya Worldfit kose clinic ya Worldfit twachagete 2007 na nachagete clinic ya Worldfit naja kreta ari Eldoret. So Worldfit ne clinic Gioka in East Africa estoko kola blending of medicine. Tualentram tukakora research tukamanyanga mayoga ya nyagitari ya kawaida nabwate a role usnabwate asara kolega asbia. Munabone samangana infection amangana mareri muntu jiro bwate mareri ntoko mwamari yoga habo itoko mwamari yoga kawaida maybe AL and what have you. Lakini umuntu ochire obwate chronic diseases tukamanyana amarwira ali akomenya nga kintambe so mubiri ekero tukunya bekera mariogo herbal medicine uzitoko nyaye ntokorunga nutritional medicine akobwena bwangu so tukalenta chinchira Isato chokorwa ali amarwire tukabeka sinyagitari yeto tukabeka conventional medicine tukabeka nutritional medicine na tukabeka herbal medicine and it's toshe nkagenda to an extent yokolike bitabu nalike bitabu ebinga sate yebitabu 10 egera abantu baitu basome bitabu ebi bya bamanyanga kibira abakonye in future you know bebo nimeka kumbukumbu egento kende we believe nutrition plays a role igekero umuntu agoja nko mu advice nutritionally more so enchira nutrition yeye kurugunga natural nutrition abantu bakale bakamenyire emyaka 100 na gendo ngitate tuangere komenye byake yeah we do that yeah tutarachi gukwanira mono igoro ye clinic ya Worldfit naro oboriri nga ekerae atokekanie no borero bugabwa high blood pressure ndagera kichiri abonete gwetanga na chiro cyo tabasakori. Thank you so much. Okero bwatu urwa high blood pressure tige ndagire kurukunge ndagire yeduka endagire yeduka miskerubo okonyole bwate echumfie nyingi muno nantu batebinge chumfi kolente rubwa high blood pressure so endagire yeduke bwate chichumfi nyingi endagire yeduke bwate chemicals nyingi okonyole endagire yeduke bwate preservatives which are chemicals sweeteners flavors food color and so many things echigo chikosali mu byorogo akaro gutumia endagire nene bwata mafuta mangi avoid that because endagire bwata mafuta mangi kuchikogere chinchira cyabo cyamanyinga kitiche igo nambemo bigire ndagire okoli endagire bwata mafuta mangi weka inje endagire bwate chumfie nyinge weka inje egero mu bwabo bobya ero liye ndagira ebwata lot of potassium endagire bwata potassium nengi yesenkoro so kero kulia matunda mangi okonyola lot of potassium ekero kulia ndagira ere natural you get a lot of potassium and ndagira natural kusendagira ya shambani ikona what you call antioxidants antioxidant nebintu biri bigo chigosibichi meki yago bigo chikogere enkoro yago ebengia yeah narogotebanga erare chinsemo chia Nairobi na kiara nyareko baka kogotalira usina kiara konyole ase clinic ya Worldfit nabo kwanira gusemo bwate clinic ya se chinsemo into Worldfit is Worldfit is one tegwele clinic ntubwate clinic yesemo ya Karatina Karatina ntubwate clinic opposite Absa Bank igagende Karatina na akonyoro umunyagitari gunga Dr. Munyoki amokonye semo ya Karatina Eldoret ntubwate clinic Eldoret ise nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Kogo Plaza first floor room 2 Kogo Plaza ere Uganda Road no kombena na daktari anaitwa Alan agokonyo ko igora tuli clinic ende Kisumu suni na agabo songo no konyora nchi busongo gaiga ase nyumba ya Uhuru Plaza bali batama yetu Uhuru Plaza noerega tigati ya town Marikiti echiro ya Marikiti waso ime wache goroba ya gatatu erumu 307 ono ninche nkonyoreka na Daktari Moses Kena Onsarigo enamba ya yesimi na wa mutara ngakire 0722 24 5763 0722 245763
Yes. Mbia mona sana omwanchi omuliyerere buna kwanyareko bakugusangana intwe korutwa gachagete omoroberiga asitwanyareko batugusanganere Dr. Kena Moses korwa se clinic ya World Fit Clinic onyareko bakagotosemia amange wetera asitware gukwana oborere bwa high blood pressure omwanchi omuliye nabo kogenda gutubwatia ase chinsemo chicha Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabo chinsemo cha YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo gotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke nigonkwera nilimbia mona sana sogendete gutubwatia nabo igonkuganiria oboligeria obuyago ika weekend asena ndeto kumira na Daktari Kena Moses korwa World Fit Clinic anyariko bakagotosemia amange gwetera amarwire elitaliane Frida Kerubo kukuganiria obutuko obuya Ndizi TV, Ubwansu.